Jetzt gehen wir weiter mit dieser Radiosendung. Ja, Espero ist hier. Wird mit mir die Arbeit führen, also diese Radiosendung führen. Und das erste Thema ist, wie sagt man auf Deutsch? Das ist die Rubrik, wie sagt man auf Deutsch? Espero? Ja, vielen Dank. Heute werde ich Wörter geben, die die Schule betreffen. Ich habe es schon gemacht, aber ich werde es heute nochmal machen. Alors aujourd'hui, je vais donner des mots qui concernent l'école. Ah, alors, je voudrais préciser que la rubrique Wie sagt man auf Deutsch, comment dit-on en Allemagne, comment dit-on en allemand. Oui. Alors, c'est une rubrique que Espero anime. Il nous aide à mieux comprendre la langue allemande à travers des expressions, à travers des phrases, ou bien des phrases idiomatiques, à travers la conjugaison, la grammaire, etc., etc. Alors, aujourd'hui, il va nous parler de quoi? Des mots qui concernent l'école. L'école, ok. Yeah. Nous avons Schule. Les écoles, Schule, école. Die Schule ist groß. L'école est grande. Yeah. Die Schule ist groß. Verwaltung, administration. Die Verwaltung ist für die Schule verantwortlich. L'administration est responsable de l'école. Die Verwaltung ist für die Schule verantwortlich. Motto, devise. Das Motto meiner Schule lautet Aufrichtigkeit, Gelegenheit, Arbeit. La devise de mon école est Fraternité, Justice, Travail. Sportplatz, terrain de sport. Die Sportplatz ist groß. Le terrain de sport est grand. Die Sportplatz ist groß. Gebäude, bâtiment. Das Gebäude ist modern. Le bâtiment est moderne. Ja, Gebäude. Gebäude, vielen Dank. Gebäude. Das Gebäude ist modern. Parkplatz, Parking. Der Parkplatz befindet sich am Eingang der Schule. Le parking est situé à l'entrée de l'école. Der Parkplatz befindet sich am Eingang der Schule. Lehrer, professeur. Der Lehrer ist freundlich. Le professeur est gentil. Alors, je veux rappeler, s'il s'agit d'un professeur garçon, on dit Lehrer, mais quand il s'agit d'une fille, on dit Lehrerin. Très bien. Ça veut dire que si c'est un homme, oui, on dit Lehrer, et si c'est une femme, on dit Lehrerin. Oui. Très bien, merci. Schüler, élève, garçon. Schüler, élève, garçon. Et Schülerin, élève, fille. Super. Ich bin ein Schüler. Je suis un élève. Buch, livre. Ich lese ein Buch. Je lis un livre. Ich lese ein Buch. Stuhl, chaise. Ich sitze auf einem Stuhl. Je suis assis sur une chaise. Ich sitze auf einem Stuhl. Tisch, table. Der Tisch ist sauber. La table est propre. Der Tisch ist sauber. Kreide, craie. Der Lehrer benutzt Kreide. Le professeur utilise de la craie. Tafel, tableau. Die Tafel ist schwarz. Le tableau est noir. Die Tafel ist schwarz. Bleistift, crayon. Ich schreibe mit einem Bleistift. J'écris avec un crayon. Ich schreibe mit einem Bleistift. Schultasche, sac d'école. Ich trage meine Schultasche. Je porte mon sac d'école. Ich trage meine Schultasche. Klasse, classe. Wir sind in der Klasse. Nous sommes en classe. Wir sind in der Klasse. Unterricht, cours. Der Unterricht beginnt. Le cours commence. Der Unterricht beginnt. Bibliothèque, bibliothèque. Ich gehe in die Bibliothek. Je vais à la bibliothèque. Ich gehe in die Bibliothek. Directeur, directeur. Der Direktor ist streng. Le directeur est sévère. Der Direktor ist streng. Vielen Dank.
Ja, das ist sehr interessant als Ausdrücke und Wörter, ja, die deutsche Sprache zu beherrschen. C'est très intéressant les mots et expressions que Espero nous a proposés pour pouvoir maîtriser la langue. Merci beaucoup. Je voudrais demander que si nous voulons vraiment maîtriser la langue allemande, eh bien, lorsqu'il propose des phrases, il faut les répéter. Par exemple, quand il dit « Ich gehe in die Bibliothek », si vous voulez vraiment faire un apprentissage et arriver à prononcer, à maîtriser la langue, eh bien, vous répétez après lui « Ich gehe in die Schule », je vais à l'école. Donc, vous devez répéter la même chose que lui quand il propose ces phrases. Merci beaucoup.